Azul fell-awen, anṣuf yis-wen a wid i ɣ-d-yettwalin. Yeɛɛuggen deg imi lmenṭaq yir iḥeddaden n wawal. Mi d-giɣ tafyirt ar tt-ndaq, ad d-yini kkes-itt d uffal. Deg imeslayen-im xas ilqaq, nesɛa igerrujen n wawal. Nemlal-d ass-agi am yal tikkelt, i wakken ad d-nsekfel deg warruj-nneɣ, di tsuta ɣer tayeḍ. Neqqim-d deg ugraw n lḥerma, i wakken ad nerr tajmilt i yiwen unaẓur, s yisem-is Ameqqran Misrawi. S yisem-is n tẓuri, Iflis Ameqqran. Imi ad nini anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Tanemmirt i kemmini s leɛraḍ akka i d-tɛerḍem akka. S lferḥ d ameqqran. Ad d-iniɣ azul i yimeddukal akka yellan akka qqimen daki, u azul i wigad i d-isellen, d widak i d-yettwalin deg yal tama n tmurt. Tanemmirt. Ad d-nuɣal ar Mass Ǧamal Baḥiri, imi ad nini anṣuf yes-k, tanemmirt imi d-tejbdeḍ fell-aɣ. Ad d-nini tanemmirt i kenwi, tanemmirt ɣef leqdic-agi txeddmem akka, u tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍ-agi. S lferḥ d ameqqran. Ad d-nezzi ɣer Mass Saɛid Ɛemrab, imi ad nini anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ, i wakken ad d-tiliḍ akked Dda Meqqran. Ad wen-d-iniɣ, ṣafi s lferḥ d ameqqran. Yal tikkelt mi ara d-tili akka tegnit i wid ilaqen, i wayen i d-yessebganen tanaṣlit taqbaylit-nneɣ, taqbaylit-nneɣ, tjaddit, d iẓuran. Ad wen-d-iniɣ ad awen-ibarek Rebbi, kenwi s tidukkla-agi, nwala dinna taflest. Taflest. S teɣzi n leɛmer. Tanemmirt. Ncallah, zdat ad tennerni, afud iǧehden, meqqar afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Dda Meqqran, s teɣzi n leɛmer-is. Ncallah. Tanemmirt-nwen irkelli. Tanemmirt, s lferḥ d ameqqran. Ad nuɣal ar tama-agi, ar Mass Ferḥat Kecir, ad s-nini anṣuf yes-k, tanemmirt imi d-tejbdeḍ fell-aɣ. Azul fell-awen. Azul, imeslen d-siwen n Burtana, azul fell-awen akk merra yellan dagi. Tanemmirt a Fahima ɣef leɛraḍ-agi, ncallah ad nesɛeddi tagnit tgerrez. Ncallah. Ad nuɣal ar tama nniḍen, ar Mass Yusef Raǧi. Imi ad nini anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga. Azul fell-am a Fahima, azul i leḥbab akk wigad i ɣ-d-yettwalin. S lferḥ d ameqqran i d-rriɣ i tiɣri, imi anda i ɣ-d-ssawlen, nili dagi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad ɣ-d-necded. Tanemmirt. A Dda Meqqran. Nɛam. Ass-agi asteqsi-nneɣ, anwi d Iflis Ameqqran? Iflis Ameqqran d win i d-yekkren, yeẓra yal taɣawsa deg ddunit akka iwala-tt. Tura nekk isem-inu Misrawi Meqqran. Allah ibarek. Ili kan di la chaîne 2, asmi d-ɛeddaɣ di la chaîne 2, yella yiwen fell-as yeɛfu Rebbi, Ccix Nnamus. Ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-k ansi-k? Nniɣ-as n Leɛzib, Leɛzib n Zeɛmum. Yenna-k d Iflis. Yenna-k ami d tikkelt akka i ẓriɣ Iflis yekcem-d à la radio. Mbeɛd jebdeɣ-d isem-agi Iflis. Bon. Iflis-agi yekker-d, iɛac am netta, am, yeɛni mačči d amerkanti. Iɛac bḥal medden akk. Bḥal medden akk. Lukan ad m-d-iniɣ ccna-yagi, ad kem-d-wejbeɣ waqila qbel ad d-testeqsiḍ. Yelha, ccna-yagi, d acu i tebɣiḍ? Tuɣal deg Lḥerrac, dinna i ɣriɣ, dinna i d-kkreɣ, rniɣ dagi deg Leɛzib, acku tturebbaɣ deg Lḥerrac. Yiwwas, à l'âge de 8 ans akken, yiwwas tella tmeɣra dinna, ṣḥab Ali Ccaɛbi xedmen dinna. Plaṣan la scène, yeɛni tout a été préparé, ifennanen ur ɛad-d-usin, ttɛeṭṭilen akken. Aṭelɛa ya Qbayli. Acḥal leɛmer-ik di tallit-nni? 8 snin. Uliɣ-d, cfiɣ-d akka, uliɣ ɣer la scène, ɣennaɣ-d Aɣrib d aberrani. Ur tt-id-ɣennaɣ ara irkul. Mais ṛwan taḍsa fell-i. Mbeɛd ur ẓriɣ ara, à la fin imiren, à l'âge de 23, 24 ans, commencé xeddmeɣ isefra, timeɣriwin, uɣaleɣ cennuɣ imir. Tsemma telliḍ kan txeddmeḍ qbel tamedyazt, d asefru umi tefkiḍ azal ameqqran deg wayen txeddmeḍ? D asefru i d amezwaru. D'ailleurs, yiwet n tikkelt ceggɛeɣ asefru ar Radio Paris n Ḥamid, fell-as yeɛfu Rebbi. Yerḥem Rebbi. Gara wejben-id, nnan-d rnu-d, rnu-d, nekkini lhiɣ deg lecɣal nniḍen, sefriɣ. Telhiḍ s ddunit. Mbeɛd d timeɣriwin, xeddmeɣ timeɣriwin, uɣaleɣ xeddmeɣ tuɣac, ad twalim anda wwḍeɣ. Timeɣriwin di taddart dinna i txeddmeḍ, lǧiha-nwen? Di taddart, ama qrib la région, lɛerc-nni n Leɛzib akk ssenni i xedmeɣ, aṭas n tmeɣriwin. Yella wanda xeddmeɣ deux, trois fêtes par semaine. Allah ibarek. Tikwal d Ttrefuziɣ lɣaci xaṭer d taɣuri d tameɣra. Ka, d taɣuri. Yekfa ara lweqt. Yekfa ara lweqt. Tura neɛya. Allah ibarek, ncallah ad tili. I la chaîne 2, amaṭṭaf wis sin, anwa aseggas i d-tkecmeḍ? La chaîne 2, kecmeɣ-tt en 69, commencé-ɣ le musical par radio, iɣennayen n uzekka. Nettruḥu akken, ṭṭebbaɛ, lḥaṣul, imenɣi, d acu, en tout cas, et au bout d'un certain temps akken, wellah ar ssebba-nnes d winna isem-nnes, yiwen akken, Yasin Babasin Mirabeau, yessen-iyi, yenna-k ad truḥeḍ ɣer flan, yenna-as nekk i k-iceggeɛ. Ruḥeɣ ɣur-s, yefka-yi-d rendez-vous, yessemlal-iyi deg Crif Xeddam, fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad ten-yerḥem Rebbi, netta i yellan lweqt-nni ɣef iɣennayen n uzekka. Ruḥeɣ imiren, wwḍeɣ ɣer din, nesya, yesya akken, yenna-yi Crif Xeddam, yenna-as il est très bien. Tewwiḍ taɣect i Kulik, nniɣ-as xaṭi. Yenna-k ruḥ ffeɣ ɣer lqahwa, aru-tt-id. Ccix Nurdin, fell-as yeɛfu Rebbi. Ffɣeɣ ɣer lqahwa, ketbeɣ-tt-id akken en double exemplaire, muddeɣ-asen-tt, imudd-iyi-d rendez-vous. Mbeɛd, yenna-k tuɣac am tiki, awi-d zzman-nni ur k-ttseǧǧileḍ akken ad nettṭampuni akk, ad muddeɣ les rendez-vous. Ad k-ikasi. Seǧǧleɣ akken armi ssiwḍeɣ tlata tuɣac. Taɣect taneggarut, ɛerḍen-iyi ar Ayaki d ajdid. Ayaki d ajdid-agi, tella Dalila. Mazal-tt ad tt-idker Rebbi s lxir. Ncallah. Lqanun, lqanun, lqanun n tallit-nni, akken i d-yenna. Lqanun n tallit-nni. Ihi, d nna kan wa d afennan, yenna-k Rabeḥ. Qqaren-as Rabeḥ uqcic-nni yellan yeṭṭef. Ltiknik ahat imir i yella i la régie neɣ anda? La, d win akka ma kemmini. Ah, d win yettanimi. Ṣaḥ, yettanimi. Yenna-k acu n ssebba, yenna-k anwa, yenna-k ifennanen akk ḥemmlen un idole, afennan-nsen. Yenna-k i kečč, yenna-as uma nekkini yella ɣur-i yiwen. Anwa-t? Nniɣ-as d win yesḥefḍen ccna. Yenna-k amek tɛeddaḍ le conservatoire. Ayaki cfiɣ, j'ai de la mémoire. Tecfiḍ-as d acu i d-yenna? Yenna-k amek tɛeddaḍ le conservatoire, nniɣ-as xaṭi. Amek ihi? Nniɣ-as tellement ḥemmleɣ tuɣac-nnes, armi uɣaleɣ ttɣenniɣ. Anwa-t? Nniɣ-as Sliman Ɛazem, ɣer ṭṭari, tecɛel-d rruj. Xaṭer yella lemri gar-aneɣ. Tessexsi timacint, tecɛel-d rruj. Tenna-k c'est interdit de prononcer même son nom. Mbeɛd imir, fell-as yeɛfu Rebbi. Lqanun n tallit-is. Yenna-k imir Rabeḥ-nni, yenna-k a weddi xtar wayeḍ-nni. Taggara, acu anwa xtareɣ? Ṭaleb Rabeḥ i Wakli Yeḥyaten. Mmaleɣ ciṭ ar Ṭaleb Rabeḥ. Yenna-k Akli Yeḥyaten, ttalaɣ fell-asen irkel Ṭaleb Rabeḥ. Ad t-yerḥem Rebbi, Akli Yeḥyaten, nessaweḍ-as sslam. Mi Akli Yeḥya ur lliɣ ara deg nnuɛ-nnes. Xaṭer chacun a son style. Bien sûr. Yal yiwen yesɛa abrid-is. Ḥemmleɣ tuɣac-is. Mais mačči style. Ṭaleb Rabeḥ, tettmaleḍ ciṭuḥ ɣur-s. Ṭṭafar, ṭṭafar. Surtout, surtout Sliman Ɛazem. Ad ten-yerḥem Rebbi, ad k-yesseɣzef Rebbi leɛmer. Ad d-tawiḍ tezlit-inu? Ncallah, ad d-awiɣ taɣect n Sliman Ɛazem. Yeɛni, d ayen ttḥussuɣ i d-yenna. Ad t-yerḥem Rebbi, yesseɣzef di leɛmer. Ur k-ɛyiɣ, ur k-ɛyiɣ. Tanemmirt-inek, s teɣzi n leɛmer-ik, ad yerḥem Rebbi Sliman Ɛazem d ccuyux-nneɣ i merra. I kečč a Mass, d acu ara d-tiniḍ ɣef Dda Meqqran? Anwa aseggas ara t-id-tessneḍ, neɣ i telliḍ akka yid-s? Tura, Dda Meqqran, xas akken mačči deg yiwet n taddart, acu kan, yiwen n udrum akk nneɣ, yak. Allah ibarek. Dda Meqqran, win ur nessin ara Dda Meqqran, xas ma ur t-yessin ara zik, yezmer ad t-yissin ass-a, yezmer ad t-yissin azekka. Xir ur ifut, aql-aɣ nekkni ass-agi ad t-nefk tegnit. Atan, Dda Meqqran, nemyussan, nniɣ-am nekkini deg lḥiḍ-agi n taddart, nekkini n Ayt Ɛebbas, la commune, taɣiwant n Tmeẓriwt. Allah ibarek, nessawaḍ akk sslam. Nessawaḍ akk sslam i imeddukal-nneɣ, d imawlan, d leḥbab akk akken d-ɛeddan. Taggara-agi zedɣeɣ dagi di Naṣiriya, aql-aɣ tura acḥal, 21 sna-agi nezdeɣ. Alors, nemyussan akka tikwal ttilint akka tmeɣriwin dinna, leqdic-agi, 20 n yebrir, xeddment akka tdukliwin, tifaskiwin-agi d-yessemlalayen. Tifaskiwin-agi. Ssawalen-aɣ-d akka dagi, au niveau de uxxam n yilmeẓyen, la maison de jeunes dagi di Naṣiriya, ɣur-neɣ Lɛaziz. Nettemlili cwiya cwiya, nuɣal nemyussan, akk Dda Meqqran, d agerruj. Dda Meqqran d ameqqran. Allah ibarek. D agerruj, d agerruj i nesɛa. Dda Meqqran ufiɣ-t d ameqqran. Axaṭer tura temɣer-agi, tella temɣer, tella temɣer. Temɣer tmusni. Yella win meqqer, yella umdan meqqer di lqedd, mais di leɛqel-is meẓẓi. Yella win meẓẓi di lqedd, di leɛqel-is meqqer. Yewṣel. Atan wacu nekkni daymen ntabaɛ tanaṣlit. Temɣer leɛqel. Temɣer leɛqel, la rzina. Temɣer ijebden laṣel. I d-yesmektayen tajaddit, ayen yeɛnan taqbaylit s umata. Akka, nemlil-d, nemlil-d waḥed tlata neɣ rebɛa n tikwal akka, nettɣimi cwiṭ cwiṭ. D'ailleurs, yumayen-agi, la ɣer-sen kan i d-nemlil tameddit kan akka, WhatsApp. Tqeṣṣreḍ yid-s? Yenna-yi-d, voilà, yenna-k atan wacu yellan, yessawel-iyi-d Ǧamal, nniɣ-as, ulac walu. Nniɣ-as, xas akka acḥal-agi, ulac l'occasion kan répéter, neɣ d acu, mais rwaḥ ad nesɛeddi taswiɛt akken yella wass ad tt-yeks umeksa. Mreḥba yes-wen, tanemmirt tameqqrant. Tura kunwi, ça fait plaisir ad nxeddem akka, ad ken-iɛawen Rebbi, ncallah ad taẓem ar zdat. Ncallah, yes-wen i merra. Ncallah. Voilà, Dda Meqqran d anaẓur, gar inaẓuren imeqqranen. Imeqqranen, yenna-k yiwen ccix, d ameqqran f imeqqranen, d amecṭuḥ ddaw. Ncallah. Ncallah. Tura, temɣer n tmusni ur tettfat ara. Am akken d-nniɣ, win ur nessin ara amdan. Win ur nessin ara kra, win ur nessin ara amdan, taɣawsa neɣ ayen nniḍen yezmer ad t-yeḥfeḍ, yezmer ad t-yissin, lxir ur ifut. Am akken neqqar, skud ur nemmut, lxir ur ifut. Voilà. Ncallah. Iba, atan wacu yellan, u tanemmirt kunwi, kunwi ccɣel, ad tbennum-d lsas, tbennum-d lsas i tmeslayt. Akken yebɣu yella, d afus ad neṭṭef i win yeɛyan. Tanemmirt. Ncallah ad d-kkren imecṭaḥ-agi. Ncallah, ad tt-yerr Rebbi. Ad d-nuɣal ɣur-k a Ǧamal. Imi d kečč i d-ixtaren Dda Meqqran, melmi i k-tettunefk tegnit ad t-tissineḍ? Neɣ amek i tesliḍ yis-s, neɣ? Bon, Dda Meqqran, nekk ssneɣ-t acḥal ayagi, ṣerɛet, puisque nekk yis yiwet la région. Ttwaliɣ di la scène, ttwaliɣ aṭas i yexdem. U tagnit akken ad d-nemlil akka ur d-nemlilt ara. C'est la première fois d-nemlal ass-agi di tejmilt-is. Xtareɣ-t-id netta, puisque yuklal. Yuklal, d bnadem yuklal tajmilt-agi d ccix, ilaq ad s-nerr tajmilt. D netta kan i ẓriɣ belli ilaq ad d-iddu yid-i ɣer dagi, wakken ad s-nerr tajmilt, u ça fait plaisir. D tidet, mi s-nniɣ i Ǧamal, nniɣ-as xtireɣ-d yiwen i lecyux i tḥemmleḍ, akken ad s-nerr tajmilt, axaṭer nekk Dda Meqqran ur t-ssineɣ ara, umbeɛd mačči d afus ara nesɛeddi fell-as, mi ur yettunefk ara tegnit ad t-issineɣ. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Alḥemdulillah, ass-a atan gar-aneɣ. D ayen yessefraḥen. Nekkini, mi s-nniɣ i Ǧamal, xtir-d yiwen di lecyux i tettɛuzzuḍ, nniɣ-as ad s-nerr tajmilt ara d-nessekfal deg igerrujen-nneɣ, yenna-yi-d yella yiwen, yenna-d d win i bɣiɣ. Yenna-d alamma d ayen ur d-yedda yid-i. Yenna-d Muyec d win i bɣiɣ ad d-yeddu yid-i. ttwaliɣ. Lḥemdullah, daɣen même netta s lferḥ i yeqbel leɛraḍa, am akken i s-nniɣ, yeqbel, yusa-d. D ayen yessefraḥen, d ayen yessefraḥen-aɣ-d imi yella gar-aneɣ. D tagi d lḥaṣel. Ṣafi telliḍ tettabaɛeḍ neɣ tselleḍ-as uqbel déjà ad tkecmeḍ deg unnar-agi n ccna? Tuɣa-yi uqbel, tuɣa-yi meẓẓiyeɣ, balak 93, 92 i ssneɣ, ẓerreɣ-t. Netta imir mazal-it ɣef la scène? Mazal, bien sûr. Ẓriɣ belli ixeddem akk la scène, ṭṭafareɣ-t bien. Après, melmi d-tefk tegnit, nekk i wakken ad t-mlaleɣ, ad nemlal nehar kif kif d ass-agi. Lḥemdulillah, imi d-nella d tagnit i usemlili-nwen, d ayen yessefraḥen. Uqbel ad kecmeɣ nekk di lfen. D ayen yessefraḥen. Yerna ad d-nini Ǧamal Baḥiri d yiwen i icennun yagi. Ad ɣ-d-tawiḍ yiwet tezlit? Ulac uɣilif. Ayɣer tiḥila d leɣder tḥefḍeḍ i wul-im? Ayɣer d lebna leɛmer tribeḍ s ufus-im? Ayɣer tiḥila d leɣder tḥefḍeḍ i wul-im? Ayɣer d lebna leɛmer tribeḍ s ufus-im? Terriḍ-iyi di lḥebs-im ur skadeɣ ur ttwaliɣ, zedreɣ ttɛumuɣ di lbeḥr-im uḍneɣ ur ḥliɣ. Ayen i txulef tayri-m d ayen akken ur rǧiɣ, nemmer iqɛid ṛṛay-im teẓriḍ iman wiɣ. Terriḍ-iyi di lḥebs-im ur skadeɣ ur ttwaliɣ, zedreɣ ttɛumuɣ di lbeḥr-im uḍneɣ ur ḥliɣ. Ayen i txulef tayri-m d ayen akken ur rǧiɣ, nemmer iqɛid ṛṛay-im teẓriḍ iman wiɣ. Ayɣer tiḥila d leɣder tḥefḍeḍ i wul-im? Ayɣer d lebna leɛmer tribeḍ s ufus-im? D aṭuq ufexxar f lǧal n ṣṣifa-m, simal ittdubu leɛmer txulef tyita. Mer d aseggas meqqar ula d isusem, runt wallen-iw cuban tiɣẓer ad d-zzinub. Tuqda tuqda ufexxar f lǧal n ṣṣifa-m, simal ittdubu leɛmer txulef tyita. Mer d aseggas meqqar ula d isusem, runt wallen-iw cuban tiɣẓer ad d-zzinub. Ayɣer tiḥila d leɣder tḥefḍeḍ i wul-im? Ayɣer d lebna leɛmer tribeḍ s ufus-im? Anda-t lɛahd i tefkiḍ, anda-tt lhedra? Tɛemdeḍ ɣef wul-iw tenɣiḍ yugi ad isusem. Tanemmirt d ccna lweqt-is, ccna n yilmeẓyen. N useggas i d-teffeɣ tagi? Tagi teffeɣ-d deg l'album wis sin i d-yeffɣen 2018. Allah ibarek, tanemmirt-ik. Ad d-nuɣal ar Yusef Raǧi, s yisem-is d axeddam di sbiṭar n Sidi Balwa. Ad ɣ-d-yeḥku ciṭuḥ ahat amek i yesɛedda Covid-19-agi, imi kunwi tellam d ixeddamen, am iserdasen icebḥen-nni merra, imi ara nessawaḍ sslam, i d-yefkan ama di lweqt-nsen, ama di ṣṣeḥḥa-nsen, imi ara nini tanemmirt i kra n win ibedden, ma akka yella waṭṭan-agi, uqbel aṭṭan-agi, akka tura. Ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ a Yusef, amek i tellam di tallit-nni, tura, amek i tqublem? Aṭṭan-agi d aṭṭan ur yesɛin ara akk ddwa, d aṭṭan ur ngimin ara fell-as. Nekni s ixeddamen n sbiṭar, yusa-aneɣ-d yewɛer aṭas. D tidet. Axaṭer ttawilat ulac. Xuṣṣen. Umbeɛd itak, mi ɣ-d-yebda akkenni, iban ara, est-ce que d ṣṣeḥ, est-ce que asmi nwala, ɣellin. Asmi ɣlin lɣaci. Nettwali-ten, sɛiɣ yiwen umeddakel ixeddem yid-i Remḍan, yettili yid-sen, nekkini si mbeɛd, nekkini ur xeddmeɣ ara yid-sen, mais daxel n sbiṭar. Iḥekku-yi-d, iqqar-iyi-d: "A weddi Yusef, wallah, xeddmen akka, ttneffisen akka, ɣellin akka." Nniɣ-as, après ttqerribeɣ, ttwaliɣ, mi nekkni nella akk di berra-nni, ur nkeččem ara daxel Covid, xaṭer Covid bac akken ad tkecmeḍ, service weḥd-s, teffɣeḍ ara akk ɣer berra. Nekkni am d-ḥkuɣ amek nxeddem, une fois que tkecmeḍ din, ad telseḍ la tenue complète, le kit complet, ur teffɣeḍ, ur tceɛleḍ tilifun, 24 heures. Ur ad yili Rebbi yid-sen, nessaweḍ-asen tanemmirt tameqqrant. Donc, d lḥaǧa iweɛren mliḥ, mliḥ, nekkni nqubel-itt. Même daxel l'hôpital ukli, c'est un virus, akken ṭṭaq. Surtout meskin win ixeddmen yid-sen. Widak ixeddmen yid-sen. D tidet, d imjuhad. Donc, nniɣ-am nqubel-it, yusa-aneɣ-d iweɛer mliḥ. Ccɣel d lgirra. Ccɣel d lgirra. Imuḍan neqqar-as imuḍan i ihelken ara mliḥ, ur yehliken ara lcovid-agi. Ugad yerreẓ, neqqar-asen a weddi ruḥ steɛfut. Ruḥ s axxam-ik axir-ak. Steɛfu. Ugad yerreẓ, neqqar-as wallah acu ak-d-iniɣ. Steɛfu, puisque aṭṭan-agi yuɛer akter. Yuɛer aṭas, aṭas. Nekkni ma m-d-iniɣ ma nekcem ṣṣbeḥ, ma neffeɣ ṣṣbeḥ, déjà seg uxxam qqaren-aneɣ-d balak, acu balak? Tḥeḍ txedmeḍ, neɣ? Tidet. Tzemreḍ ad tḥadreḍ, impossible ad tḥadreḍ. Ad terseḍ la bavette, la bavette takumamt-agi, nekkni dayen mi tkecmeḍ ṣṣbeḥ, ma tpwantiḍ ad tkecmeḍ, ad d-ddmeḍ la bavette, takumamt, am wakken telliḍ, d tin i bṣaḥ ad tt-id-ddmeḍ, déjà aql-ak tusiḍ. Yerna am-d-iniɣ ṣṣeḥ, win yesɛan la conscience neɣ win yettɛicin di ddunit, ur yezmir ad yebṭel kan d-ini, nekk akked umeddakel-agi n Remḍan, axaṭer Remḍan-agi d ameddakel-iw, ur nettemfaraq ara. Amek neggan akkenni, nettruḥ akkenni, nettruḥ ɣer lebḥer akkenni, nxeddem akkenni, kullec akkenni. Nettagad ad nsenṭeḍ lɣaci, nleḥḥu kan nekkni kan weḥd-neɣ. Donc, am-d-iniɣ ma d-neffeɣ ṣṣbeḥ, nekkini deg uxxam ur ttilin ara yid-i uxxam. Axxam ur ttilin ara akk yid-i. Buɛḍen fell-ak. Sɛiɣ taxxamt, mais melmi akka tt-id-ddmeɣ kan iman-iw ad tt-ččeɣ. Tkukraḍ fell-asen, tesɛiḍ lḥeqq. Mačči nutni msakit kukran, nekk kukraɣ. Yemma sɛiɣ waḥed tawgurt ur nettwala ara, ttruḥuɣ ara. Donc aṭṭan-agi d aṭṭan, ncallah ad neḍleb kan, ncallah ad iɛeddi, ncallah ad t-yerfed Rebbi fell-aneɣ, i wakken ad nqabel ddunit, axaṭer imuḍan msakit, aṭas i nettu, i ɣ-yettu. Xaṭer nekkni ma d-asen imuḍan, déjà le fait ad twaliḍ tferḥeḍ. Ur neẓri akk anda-ten imuḍan-inna, amek llan, ncallah ad nettnefs. Ncallah ad yili bxir wa ɛla xir. Ncallah ya Rebbi. Voilà, nniɣ-am-d d aṭṭan i iweɛren, xaṭer nekkni nqubel-it ama daxel ama berra. U lɣaci sawalen-aneɣ-d amek, ma ça va. As qqimet kan, ɛni-twen ctanaɣ kan nekkni, aql-aneɣ ad nettqabal. Am-d-iniɣ ṣṣeḥ, di sanatorium, di Sidi Balwa, nuɣal newjed. Dayen tettuhegga tanefsit-nwen, tuɣal tettuhegga i waṭṭan, twulfem. Dayen, umbeɛd tak, ugan ixeddmen Covid, nettɛawan-iten, sin amek, ma yella wacu teḥwaǧeḍ ad k-t-id-tawi, akli imuḍan i daɣen nuɣal nettwali-ten, wala nettqerrib, nuɣal nettqerrib ama d dinna, ama d ṭṭaq. Ur nessin i lehlak-agi, xaṭer ur tezmireḍ ad trewleḍ ɣef waṭṭan. D tidet, d tidet. Ur tezmireḍ ad trewleḍ ɣef lgerra. Voilà. Ad d-nini ad yerḥem Rebbi wid yemmuten, ad yecfu Rebbi wid yuḍnen, ad iḥareb Rebbi ɣef, ncallah, ad iḥareb Rebbi ɣef wid iṣeḥḥan. Ncallah. Ur sen-d-nini tanemmirt tameqqrant. Ad nuɣal tudert-nneɣ n zik, yal ass. Ncallah, ad sen-nini tanemmirt tameqqrant i yiserdasen icebḥanen, i wagad akk ixedmen i sbiṭarat, ama d ṭṭebba, ifremliyen, akk, win i iɛessasen i tewwurt, alamma akk d aneggaru deg-sen. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Imi d kunwi i ijuhden di lweqt-agi. Ur d-ḥkuɣ ɣef yiwet n tedyant akken tcabah ciṭ ɣer tagi. Aṭas wiyaki. Yiwet tikkelt, ruḥeɣ ɣer Nefkit. Tsemma d Tinefkit. Ɣer uxxam ɛemmi. Ɣef lweḥda i d-ruḥeɣ s axxam. Mbeɛd, ṭṭlam, aqjun ḥacakum, yesgelf-d fell-i. Dewwreɣ akka, yerwel. Finalement, d axeddaɛ. Yerwel, iḥfeḍ-iyi-d ɣer daki, icerreg-iyi aserwal, yejreḥ idammen. Ɛeyḍeɣ-as, ɣef lweḥda-ya. Ɛeyḍeɣ-as i bab n uqjun-nni, yenna-k a weddi aqjun-agi il est vacciné. Azekka ma yehwa ad ak-d-awiɣ tlata les certificats. Azekka-nni iwala-d certificat-nni, bon, tiɣennaḥ. Au bout de 20 jours akken, deg yiḍ, yufeg fell-i, yenna-d ggumaɣ ad ṭṭseɣ. Acu-t akken, ass-a d isiḍ-nni i d-ikumansa. Lxuf-nni, lxuf-nni. Mbeɛd qqaren belli, ḥacakum win iṣaḍen, ad s-tefreḍ aman, ad yemmet. Ad yemmet. Acu xedmeɣ? Wwiḍeɣ ad herseɣ arraw-inu. Kkreɣ ɣer la douche, serrḥeɣ i waman semmḍen. Asmi semmḍeɣ yusa-yi-d naddam imi ṭṭseɣ. Mačči d, mačči d iṣiḍ. Mačči d iṣiḍ. Ad nuɣal ɣur-k ihi a Ferḥat. Naɛam. Ad ɣ-d-teḥkuḍ a Ferḥat, Ferḥat anaẓur, Ferḥat acennay. Ad d-teḥkuḍ ciṭṭaḥ ɣef yiman-ik, d ubrid-ik, amecwar-ik deg ubrid-agi n tẓuri. Bon. Akken twalaḍ, Fahima, nemyussan déjà aṭas ayagi, nexdem akken lwaḥid cwiya. Donc, tudert-iw, bon, ẓriɣ, cennuɣ, xedmeɣ, xedmeɣ une cassette, cennuɣ timeɣriwin, bon, sur le marché, ur teffiɣ ara. Xedmeɣ une cassette, sellkeɣ-tt, donc tefka ara tegnit ad tt-tkemmel, parce que akken kan xedmeɣ les témoignages deg studio, donc amar n baba yekcem sbiṭar. Yekcem sbiṭar, donc 18 n yum deg studio la xedmeɣ témoignage, 18 n yum yewweḍ afus n Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, cfiɣ. D'ailleurs, teẓriḍ kemmi la s-teɣriḍ, teẓriḍ. Donc, dinna après, bon, nniɣ-as tkemmel, akka, nniɣ-as ad tkemmel, puisque c'est témoignage, ikemmel-itt, ikemmel-itt kan ilaq, témoignage ilaq ad tkemmel. Après, sina, donc, timeɣriwin txeddmeḍ, timeɣriwin, xas akken ur tkemmleḍ ara asenfar-nni, mais timeɣriwin llant txeddmeḍ. Xeddmeɣ timeɣriwin, timeɣriwin xeddmeɣ, donc, après, rniɣ xedmeɣ yiwet taɣect ɣef umɣar n baba, Allah yerḥem. Au tekteb-tt, uɣal telḥen. Uɣal telḥen, donc, yeswa, ur zmireḍ ara akken ad ccɣel-agi ad d-tiniḍ. Safi, xedmeɣ setta tuɣac, neɣ ad d-rnuɣ tis sebɛa. Tura, ncallah, ad tili tegnit ad tt-id-nkemmel. Ncallah, ad yernu Rebbi lehna d ṣṣeḥḥa. Ad tt-id-nkemmel, ad nwali amek ara, ilaq ad tt-id-seddu. Tesɛiḍ lḥeqq. D tajmilt i baba-k, ad t-yerḥem Rebbi. D lwajeb, d leqder. D lwajeb. Ɣef annect-agi tura, sinon, daymi ttḥebseɣ ɣef annect-agi, ḥebseɣ-tt, neɣ arma nkemmel tagi, ncallah. Lxir ur ifut. Acu i ɣ-d-textareḍ ass-agi ad as-nsel? Bon, ass-agi aql-aɣ di tedwilt-im ass-agi. Donc, akken, di tedwilt-nwen. Tedwilt-im, tedwilt-nneɣ aussi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Di tedwilt-im, voilà. Akken daɣen tajmilt i Dda Meqqran daɣen, tameqqrant. Tanemmirt. Xas akken ur k-ssineɣ ara, k-ssineɣ ass-agi. Tili tɛawneḍ, yella wacu ad lemdeɣ ɣer ɣur-k, ad iyi-tɛawneḍ. Ncallah d tamussni xas wis d asawen, akken ma llan akk dagi. Tura tajmilt-agi, sɛiɣ tajmilt ad tt-xedmeɣ, puisque aql-aɣ di tejmilin. Tejmilin. Ad s-xedmeɣ yiwen uflan tajmilt, Belxir Muḥemmed Akli. Ad t-yerḥem Rebbi. Taddart-nneɣ. Ad yili waḥed cehrayen deg usmi ur nɛeddi cwiya akkenni. Donc, ad s-rreɣ tajmilt, sina ad t-yerḥem Rebbi. Ad as-nefk lɛali. Donc, ad s-xedmeɣ tajmilt, yuklal-itt. Yettaɣni taqbaylit taqurant, akken qqaren. D yiwen gar tgejda n teqbaylit. Mliḥ. Mliḥ, ad tigejdit. Tigejdit mliḥ, donc ad s-rreɣ tajmilt, fell-as yeɛfu Rebbi. Ihi, ad d-nsel. Ncallah. Tagi yeqqar-as Tumaɛ n tfettusin. Ḥemmleɣ-tt tezlit-nni. Tfettusin, akka, lmeɛna. Tumaɛ n tfettusin, tḥefḍ lmeɛna n yemma-s, tbennu tibuqalin, tẓeṭṭ abernus i baba-s. Tumaɛ n tfettusin, tḥefḍ lmeɛna n yemma-s, tbennu tibuqalin, tẓeṭṭ abernus i baba-s. Yemma tt-yesɛan ur tenḥaf, tallest i s-d-ifka Rebbi. Leɛmer i teẓra tezɛef, ur tesɛi lhedra n diri. Yemma tt-yesɛan ur tenḥaf, tallest i s-d-ifka Rebbi. Leɛmer i teẓra tezɛef, ur tesɛi lhedra n diri. Lqahwa thegga s lexfaf, teṭṭef aɣerbal titsifi. Lqahwa thegga s lexfaf, teṭṭef aɣerbal titsifi. Tumaɛ n tfettusin, teḥfeḍ lmeɛna n yemma-s, tbennu tibuqalin, tẓeṭṭ abernus i baba-s. Mi d-yewweḍ lweqt lfatur, ad telhi d ifellaḥen-is. Seksu ɣer tella yettfur, icuba taɛeqqect n wallen-is. Mi d-yewweḍ lweqt lfatur, ad telhi d ifellaḥen-is. Seksu ɣer tella yettfur, icuba taɛeqqect n wallen-is. Ur nesɛi zzher meḥqur, wi tt-ikesben deg uxxam-is. Ur nesɛi zzher meḥqur, wi tt-ikesben deg uxxam-is, tsumɛit tfettusin, teḥfeḍ lmeɛna n yemma-s, tbennu tibuqalin, tẓeṭ abernus i baba-s. Tanemmirt, d tajmilt s wazal-is. Ad yerḥem Rebbi tigejda-nneɣ i yeɣlin mmuten, ad yesɣezf Rebbi leɛmer n wid d-yeqqimen. Ncallah ad d-kkren yilemẓiyen-nneɣ ad tebɛen abrid-nsen. Wellah ara bɣiɣ ad d-iniɣ awal ɣef taɣect-agi. Yiwet, asmi tt-mudden, tercel, tezweǧ. Baba-s yefka-yas Rebbi, yerra-yas aṭas n wayla. Mbeɛd, au bout de quelque temps akken, iruḥ ar ɣur-s. Tenna-yas: "A baba, ayen i d-terriḍ akk yekfa. Mazal ḥaca ayen i d-terra yemma." Ah ouais. Safi tefka-yas s tuffra. Yusa-d ar temɣart-is, tenna-yas: "Amek akka? Nekkini muddeɣ-as." Tenna-yas: "A weddi, nekk d tterbiya i ttrebbaɣ." Ad k-yeɛfu Rebbi. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ad nuɣal ɣur-k a Dda Meqqran. Nɛam. Amek i yettili usekles di tallit-nni? Di tallit-nni, ttruḥeḍ, premièrement, ad tawiḍ tuɣac-nni, tizlatin-ik, tizlatin-nni deg lkaɣeḍ, urant en deux exemplaires. Ad n-tawiḍ, ad tt-ẓren. D'ailleurs, ils vont vérifier. Deg umaṭṭaf wis sin, la chaîne 2 ayagi. Umaṭṭaf wis sin. D Boulevard des Martyrs. Zik asmi llan nettruḥu ɣer Musicole Paradis, nettruḥu ɣer l'Arioche. Mbeɛd asmi nuɣal ar ttesjil, nettruḥu ɣer Boulevard des Martyrs. Mbeɛd, ad tt-ẓren sur place, ma Ccix Nurdin ad tt-ikunṭrul akka meslayen. C'était son droit, d lqanun. Ad iwali d acu yellan daxel n tezlit. Ad tt-ikaci, ad k-d-imudd rendez-vous, ad truḥeḍ ass n rendez-vous-nni, ad tafeḍ l'orchestre-nni yewjed, meqqar environ 17 bonhommes. C'est la salle akken. Allah ibarek. Yella, cfiɣ-d akka fell-asen yeɛfu Rebbi, Yerḥem Rebbi. Ccix Namus, yella Abcic Belɛid, Ccix Nurdin, bien sûr, tuɣa chef d'orchestre. Llan akken, mais akka de vue. Tikwal mi ara ttferrijeɣ la télévision, ma ẓriɣ ad d-mmektiɣ. Tiens, waki yella, waki yella, waki yella. Et ainsi de suite, akken armi sejleɣ tlata tuɣac. Mbeɛd asmi i yi-zeɛfen, ɛlac ma tɣennic ɣer tura ziraɛya. Dɣa dayen teǧǧiḍ lfen. Ɛlac ma tɣennic ɣer tura ziraɛya, nekk ar ɣur-i afennan d tacmuɛt. C'est vrai, seqsi wi k-yehwan. Afennan d takemmelt n abrid. Au sens propre du mot, afennan, mačči ugad. D tidet, d tidet. Ar d-iniɣ. Ur ilaq ara, ur ilaq ara ccɣel d yiwen ay d-imlen abrid, amer d keččini, d lebɣi d kečč ay imlen abrid i lɣaci. Tura ad d-iniɣ. Bɣiɣ ma yebɣa yesensuri, yesensuri. Xaṭi. Tura win icennun, qqaren-as ccix. I yemma ara tesleḍ s yiwen icennu, qqaren-as ccab. Ala. D'ailleurs, ad teẓreḍ ccab-nni acu icennu. Wa ad teẓreḍ ccix acu icennu. Tidet. Mbeɛd, ak-yini ɛlac ma tɣennic ɣer tura ziraɛya. Nniɣ-as a weddi, ana manic fellaḥ. Nekk ḥṣiɣ acu yebɣa ad d-yini. Taggara mbeɛd imir, voilà. Kul ḥaǧa tewwi abrid-is. Anda la tura ziraɛya. Tidet. Ur ilaq ara nsiɣmeq lḥal. La, la, teswiɛt-nni, tellam akkagi ma txedmem l'enregistrement neɣ asekles, ur tellim ara tettripitim akka am teswiɛt-agi, tettripitim acḥal. Ad truḥeḍ, ad tecnuḍ yid-sen, ad tgerrez kullec. Ɣur-k, ɣur-m deg lmusical, ad truḥeḍ yiwwas, ad tripitiḍ ciṭḥ i Kamal Ḥemmadi. Bac azekka-yin, d netta ara yeṭṭfen, ad iwali amek ara tecnuḍ. Azekka, asmi ara truḥeḍ à l'enregistrement, ad tecnuḍ. Mačči l'enregistrement, yeɛni, aya, iɣnan uzekka. Ad iwali amek i tecnuḍ. Iɣnan uzekka, asmi ara k-ṭṭfen, ad tɛeddiḍ qbel, ad iẓer Kamal Ḥemmadi. Mazal Kamal Ḥemmadi. Mazal ad s-yesɣezf Rebbi di leɛmer. Ad yefk Rebbi s lxir, yesɣezf Rebbi di leɛmer-is. Mais d ttesjil akka deg la chaîne 2, non? Ttesjil direct. Ad truḥeḍ ad teskelseḍ, kullec ad d-iffeɣ igerrez. Kullec ad d-iffeɣ igerrez. Allah ibarek, daymi i d-teffɣem akked cciyuxa. Ad d-ternuḍ yiwet tezlit ihi? Cukkeɣ abrid-agi ad d-ternuḍ tizlit-ik. Ncallah. Ilaq-ak nsel. Taɣect-agi. Xas couplet, refrain. Taɣect-agi, aṭas n tuɣac ay wwin, yeɛni, je m'en fous. Ma taɣect-nni, rwaḥ kan a mudd wul-iw, isem-is akken Saɛid Yusef. D tizlit-inek? Tinna inu. Yella daɣen d mmi-s ɛemmi, Misrawi Ɛumar. Kul ɣam ɛawdeɣ limin. Muddeɣ tuɣac. Je m'en fous. Iɣenna tura ad ɣenniɣ taɣect-agi, Ggulleɣ ad m-ɛawdeɣ. Ihi nessaweḍ azul i wigad yecnan tuɣac n Dda Meqqran, nessaram ncallah ad d-tili tejmilt i Ɛilin, ad d-ilint tigi tezlatin-is. Je propose akka xedmeɣ tuɣac, atan déjà, ok, je propose. Xedmeɣ-as déjà snat tuɣac, werɛad. Werɛad d-teffiɣ. Non. Non, werɛad d-tewwi. Ilaq ad imprimer. Ad tga deg flash disk. Xaṭer ketbeɣ s umikru, ad tga deg flash disk, ad nettmud ɣer l'imprimante, ad s-nettmud. Ncallah, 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 ad k-yesseɣzef Rebbi. Ggulleɣ am ɛawdeɣ limin, am ggaleɣ anda m-yehwa. Ggulleɣ am ɛawdeɣ limin, am ggaleɣ anda m-yehwa. A tawerdet n lyasmin, ul ḥaca-k am yili yenwa. A tawerdet n lyasmin, ul ḥaca-k am yili yenwa. Xas awi-yi am ggalleɣ, ad kem-ɛahdeɣ s uyeffus, ad d-iniɣ siwa kemm ay ḥemmleɣ, amkan anda tɣabeḍ messus. Xas awi-yi am ggalleɣ, ad kem-ɛahdeɣ s uyeffus, ad d-iniɣ siwa kemm ay ḥemmleɣ, amkan anda tɣabeḍ messus. Mi kem-teẓra tiṭ ad ferḥeɣ, yefreḥ wul yellan yetluɣa. Mi kem-teẓra tiṭ ad ferḥeɣ, yefreḥ wul yellan yetluɣa. Ggulleɣ am ɛawdeɣ limin, am ggaleɣ anda m-yehwa. Ggulleɣ am ɛawdeɣ limin, am ggaleɣ anda m-yehwa. A tawerdet n lyasmin, ul ḥaca-k am yili yenwa. Mazal akupli deg-s, yerna tsemma testaqel-itt ciṭ. Mačči axir i wakken ad tɛawdeḍ. Akken axir. Iruḥ-ak-d kan s ttawil, d amdan i k-yessnen ad tewweḍ yid-k. Taɣect taneggarut, tameɣra taneggarut. 2001. Ṛwan fell-i taḍsa. Meqqreɣ. Allah ibarek. Allah ibarek. Wellah ar tgerrez tmeɣra-nni. Allah ibarek. Mbeɛd d isefra. Tizlit-agi tella deg umaṭṭaf wis sin? Ala, tagi d yiwen i tt-yecnan. Yesseǧǧel-itt. Deg umaṭṭaf wis sin tella Ay aḥlili a gma ḥlili. D'ailleurs, akka nessaweḍ-asen azul dɣa wigad ɣ-d-yettwalin deg umaṭṭaf wis sin. Ass-nni la ɣ-d-jemɛen tuɣac. Ur t-ssineɣ ara, beddeɣ akka lqahwa, lqahwa n mmi-s xalti. Ttsellimeɣ fell-asen. Ami yiwen yeqqim deffir-sen, yetqahwa, ur t-ssineɣ ara. Nekk, ay aḥlili, ḥlili dɣa baba. Yessen-iyi s taɣect. Ay aqerru bu lemḥan. Ay aqerru bu lemḥan. Ay aqerru bu lemḥan. Nelḥa-d amecwar. Nelḥa. S teɣzi leɛmer-ik, mazal lbaraka. Mazal ihi imecṭaḥen i uzekka, ncallah. Nuɣal ad nsefray, nuɣal. D'ailleurs, deg usefru qqareɣ-as, lḥiɣ-d amecwar ɣezzif, yeččur d aɣilif, seg ɛyuf ad d-nekkawen. Mi nniɣ dayen yekfa lḥif, qeḍɛeɣ-t-id d rrif, ay d-imager usawen. Ay akken xedmeɣ kif kif, tegḥas ya Laṭif, ansi kkiɣ d isnan. Ad k-yeɛfu Rebbi. S teɣzi leɛmer-ik. Ad d-nuɣal ɣur-k ya Ǧamal. Acḥal i sɛan les albums ar ass-agi ffɣen? Bon, sur le marché, Fahima, sɛiɣ tlata les albums. Llan sur le marché. Swejdeɣ wis rebɛa, ṣṣeḥḥa d lehna. Kfiɣ deg studio, ilaq ad d-iffeɣ 2020-agi, smwaliɣ tamurt-nneɣ amek tella. Ah, ddunit akk amek tella i 2020, mi d-yefka Rebbi ttawil. U ǧǧiɣ kan di rrif, ar d-iseggas-is, ncallah, balak 2021, ncallah, ma ur nemmut ara. Ncallah ad yili d taftilt uzekka. Ncallah, ya Rebbi. Mais sur le marché, sɛiɣ pour l'instant, sɛiɣ tlata. Tlata, tlata les albums. Les albums. Sɛiɣ le clip daɣen. Allah ibarek. I Icennayen i teṭṭafareḍ neɣ i tselleḍ neɣ inaẓuren i tettabaɛeḍ aṭas? Ma acu d-nini, inaẓuren, Fahima, ɣur-i ttwaliɣ-ten am iǧeǧǧigen di lǧiran. Rebbi textireḍ ɣef wayeḍ. Ur tesɛiḍ ara. Ur tesɛiḍ ara. Ayɣer ur zmireḍ ara ad textireḍ? Mi yal yiwen deg-neɣ yesɛa anwa ɣer yettmal. Win ḥemmleɣ, yeɛni, ṭṭafareɣ-t mliḥ, ccɣel-agi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ḥemmleɣ mliḥ Kamal Msaɛudi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ma d win ad textareḍ akka, teḥsiseḍ-as, d inaẓuren i merra. Ma tettafeḍ ɣer lǧenna, ma tettafeḍ akk, tma tettafeḍ ijeǧǧigen, Allah ibarek. D tidet, nessawaḍ-asen akk sslam-agi i wid yeddren, nessawaḍ leɛfu i wid yemmuten, ad d-naweḍ tezlit-ihi. Ah, ulac aɣilif. D tin d-yeffɣen neɣ d tin mazal ur d-neffiɣ ara? D tin i d, la, teffeɣ-d deg l'album-agi 2018. La chanson-agi qqareɣ-tt Timcukkart ur ẓḍut. Ad d-nsel. Timcukkart ur ẓḍu ul-iw, mel-iyi amek ara kem-ttuɣ. S facal ur ẓḍu leɛmer-iw, ur zmireɣ ɣer zdat ad dduɣ. Timcukkart ur ẓḍu ul-iw, mel-iyi amek ara kem-ttuɣ. S facal ur ẓḍu leɛmer-iw, ur zdat kukraɣ ad dduɣ. Ya tina tefreḥ neɣ temẓi, ẓer anda i d-ggriɣ ass-a. Tizeḍ tuqli d ilili, d udad-iw ur tesɛi lbna. A tinna mu yefka temẓi, ẓer anda i d-ggriɣ ass-a. Tizeḍ tuqli d ilili, tudert-iw ur tesɛi lbna. Tmedleḍ tiwwura fell-i, la tekkat fell-i lhawa. Tettuḍ mi nella akkenni, tnekreḍ merra ayen nesɛedda. Tmedleḍ tiwwura fell-i, la tekkat fell-i lhawa. Tettuḍ mi nella akkenni, tnekreḍ merra ayen nesɛedda. Timcukkart ur ẓḍu ul-iw, mel-iyi amek ara kem-ttuɣ. S facal ur ẓḍu leɛmer-iw, ur zdat kukraɣ ad dduɣ. Timcukkart ur ẓḍu ul-iw, mel-iyi amek ara kem-ttuɣ. S facal ur ẓḍu leɛmer-iw, ur zdat kukraɣ ad dduɣ. Xas akka ɛeddan lesnin, udem-im ur tettuɣ ara. Tura ad d-nuɣal ar Yusef, aselway n tdukla Tarwa n Gaya. Neǧǧa-d win n sgellin, axeddam-nni n Sidi Balwa, ahat issen akk imuḍan imi nessawaḍ sslam. Di tdukla tadelsant Tarwa n Gaya, d acu imi tefkam aḥric n yizem, neɣ amur ameqqran i fi tqeddec tdukla-nwen? Tidukla tadelsant Tarwa n Gaya, d-yettwaxelqen ass-a s lǧalat, nreṣṣa mliḥ mliḥ ɣef ilmeẓyen, surtout di le domaine-agi n ccna. Lukan ad d-ddmeḍ kan akka, ad d-geɣ tamawt, ad twaliḍ belli ad d-tadreḍ Rezqi Waɛli, ad d-tadreḍ timzizzelt n ccna amaziɣ, ad d-tadreḍ Sili Uld Muḥend, ad d-tadreḍ Yekka yagi ɣer-wen, ama d Rezqi Waɛli, ama, ama d Ɛli Ɛemran, ama d Siham Stiti, ɛeddi-d akk, ɛeddi-d akk, ɛeddi-d akk. Ɛeddan-d akk si Tarwa n Gaya. Bien sûr. Xaṭer ma d-tenniḍ timzizzelt deg useggas, aseggas-nni ad treṣṣi ɣef ugan i d-yufraren. Yal ass ad t-id-tawiḍ, ad t-tawiḍ ar da, ad t-id-tawiḍ, ad t-tawiḍ ar da, ad t-tawiḍ ar la télévision, ad t-tawiḍ ad iɣenni deg gala, ad t-tawiḍ ad iparticipi di les émissions. Donc, nekkni neddu yid-sen aseggas kamel, win akken ad d-yufrar. Umbeɛd, syin, qabel-nni daɣen ad d-nili akk ugad ad d-yufrar. Aseggas-agi nesḥassef aṭas, Ur d-llint ara teswiɛin-nni. La, ɛeddant les présélections. Aheggi n temzizzelt yella-d. Ufraren-d xemsa ilemẓiyen. Gar-asen Arezqi, Ɛaziz Arezqi, gar-asen Cellali Lwennas, Sara, xemsa i d-yufraren. Allah ibarek, nessaram ad ilint tiftilin uzekka. Wigad akka d-ilin mois de mars-agi, ma yebɣa Rebbi, ma yekkes fell-aneɣ Rebbi lehlak-agi, aṭṭan-agi, anda ad tili d tajmilt i Malika Dumran aseggas-agi, naqal 2020-agi. Mudreɣ tisgilin iɛeddan, ama d Waɛzib Muḥend Ameẓyan 2018. Terram-as tajmilt. 2016, Brahim Izri, 2015, Meksa Ɛebdelqader, 2014, Arezqi Rawes, 2013, Farid Ɛli, 2012, Arezqi, Ɛmer Dris, Ccix Ɛmer Dris. Donc, nerṣa mliḥ, mliḥ. Ad yerḥem Rebbi wid yemmuten, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer n wid yeddren. Timzizzelt, isem-is Tiddukla Tadelsant Tarwa n Gaya, terra lwelha-s aṭas, aṭas ar temzizzelt-agi n ccna. Bien sûr, c'est des amateurs, ilemẓiyen. D widak i s uzekka. Voilà. Donc, teẓriḍ, aheggi n temzizzelt, ma tusiḍ-d, ma teḥḍireḍ ara, aheggi n temzizzelt tettili di la petite salle, di la culture. Ḥeḍreɣ yagi. D tameɣra tameqqrant, ilemẓiyen akk ttemlilin dinna. Amek keččini, amek akka. Donc, d win nekkni. Ttemyejbaden timusniwin. Voilà, d win akk i yemliḥ. Umbeɛd, i takem ad neṭṭef yiwen ilemẓi neɣ sin ilemẓiyen, ad neddu yid-s. Mi tensaḍ anda akken nebɣa, ila lliqa, bye bye. Ad ikemmel abrid-is, ad ikemmel abrid-is. Umbeɛd, déjà, Tiddukla Tadelsant Tarwa n Gaya tesɛa leqdic-ines yal ass, deg useggas, di le plan d'action-ines, anda di taddart, ilaq ad teṭṭfeḍ ilmeẓyen, ilaq ugad yeqqaren ad d-telhiḍ yid-sen, ilaq am tdukliwin tidelsanin, voilà, ilaq timeɣriwin, ama d le 20 avril, ama d yennayer, ama bal, d tidet. Ad tɣefleḍ, yečča-k fort. D tidet, nnumen imezdaɣ, nnumen lɣaci. Axaṭer ma d-txelqeḍ tiddukla tadelsant, ilaq ad tiliḍ tzemreḍ. Mačči d ayen isehlen, ilaq ad tazleḍ. Tzemreḍ, sinon, ilaq. D tidet. Donc, voilà, nefka aṭas lwelha i leqdic-agi, xaṭer asmi d-nexleq tiddukliwin tidelsanin-agi, neẓra iswi aniɣer ad nruḥ. C'est des militants d'abord. Nekkni c'est des militants n tmaziɣt. D win i d abrid i yellan iban d amezwaru. Acu ɣ-yewwin ad nexleq l'association bac akken ad nexdem lḥaǧa-nni. Xaṭer ukan ulac-aneɣ nekkni. L'objectif d tamaziɣt. Acu d-ilin di tuddar? Ulac. D tidet. Ulac acu ilin di tuddar. D tidet. Ad nruḥ lḥukuma ad nexdem di tuddar din. Ulac wa k-ixedmen ayla-k ma ur texdimeḍ ara iman-ik. Donc, nekkni c'est des militants. Lwajeb-nneɣ, c'est un devoir. Acu ɣ-yewwin i wakken ad nexleq les associations-agi, i wakken ad nefk aḥric-agi n yidles di tuddar, neɣ, donc, mkul l'association daɣen tesɛa ciṭuḥ n lemleḥ. Ciṭuḥ n lemleḥ-is, ncallah ad ɛumment. Donc, nekkni, ncallah, nessaweḍ ar lmerɣub-nneɣ, ayen akken nebɣa ad t-nexdem, nexdem-it. D tidet. Ur zdat, ncallah, nettmenni ad nessaweḍ iswi-nneɣ, aniɣer nebɣa ad naweḍ. Ncallah. Xaṭer, lukan ad m-d-iniɣ aniɣer nebɣa ad awḍeɣ nekkini, ad twehmeḍ. Isenfaren-nwen ahat ar zdat. Nekk asenfar ur zmireɣ ara, yewɛer. D tidet, mais yella usirem. Gaya, c'est le premier roi berbère. Donc, asmi d-nexleq l'association-agi, iswi-w nekki neɣ iswi-nneɣ nekkni, i wakken ad nessiweḍ ad nwali anda i yenṭel Gaya. Bien sûr, di l'Italie. Oui. Donc, iswi-agi werɛad newweḍ. Donc, ncallah. Ncallah, ncallah, d asenfar ara telḥeq tdukla. Ncallah, voilà. Imi l'objectif d tazal deffir-s, armi yewweḍ-it bab-is. Ncallah, d ayagi kan i d iswi-nneɣ. Nettmenni, ncallah, ayen nebɣa nexdem-it. Si ar zdat, ncallah, ad nessiweḍ, nekkni d tiddukla tameẓyant kan akka i nqeddec. Tanemmirt ɣef leqdic-nwen. Voilà, ayen umi nezmer d aya. Tanemmirt-nwen. Nuɣal a Ferḥat ɣur-k. Ahat isenfaren-inek, d acu i d-tettheggiḍ ar zdat? Acu d-iniɣ tura sya ar zdat, donc, akka i d-yellan lehlak-agi, ẓer amek kulci yeḥbes. D tidet. Tallit-agi, ncallah, nessaram ad tili tɛedda. Tiyita teččur akk medden, mačči ala nekkni. Neɣ mačči ala yiwen. Ṣafi, ma yili tuɣ tiyita tuɣ akk medden, tḥusseḍ iman-ik amek akka. Akka ad d-ifk Rebbi taswiɛt n lxir, donc, même timeɣriwin ulac tura. Aseggas-agi, ad t-id-yerr Rebbi di lxir. Timeɣriwin programmées, donc, après nuɣal akka lehlak-agi, ncallah, ad Ahat yella usenfar, am akka d-tenniḍ abrid iɛeddan, tettheggiḍ l'album-nni, ahat nessaram ur yettɛeṭṭil ad d-iban ar tafat. Mazal, neɣ mazal yiwet taɣect akken ad tkemmel. Qwan fell-aneɣ lecɣal daɣen. Akka, leḥḥun lecɣal, leḥḥun akken mwaɛen. Mais ncallah, mais ncallah ad ikkes wagi, wanect-agi, ncallah, nuɣal ad tt-id-kemmleɣ, ad tt-id-ssuffɣeɣ. Ncallah, akken nwali ɣef nnar, gar icennayen ara d-ibanen, neɣ gar inaẓuren imeqqranen ara uɣalen ar zdat, ad d-banen. Ccna ar tmellalt akken qqaren. Mumkin am medden, donc, ttawil, ttawil, ça va régler, ttawil, ncallah. Ad ikkes kan Rebbi, ncallah. Ncallah. Lehlak-agi kan qqaren. Iɣleb-aɣ wagi, iɣumm akk ddunit kamel, donc, ncallah ad d-tefk Rebbi tzemreḍ ad txedmeḍ. Ad d-ternuḍ yiwet tezlit ihi. Ad d-rnuɣ yiwet tezlit d ayla-w. Dɣa s lferḥ d ameqqran ad tili di lxaṭer ay imsefliden. Semmaɣ-as, qqareɣ-as Ussan. Ncallah ad lhun wussan. Wussan, akka. Mi muqleɣ s ayen iɛeddan, ẓriɣ yefka-d leḥmali. Acḥal i ḍeggɛeɣ d ussan, d leɛwam zzin fell-i. Mi muqleɣ s ayen iɛeddan, ẓriɣ yefka-d leḥmali. Acḥal i ḍeggɛeɣ d ussan, d leɛwam zzin fell-i. Ul-iw yebḍa d iḍerfan, kul tamsalt tegla yes-i. Anda ddiɣ mačči d amkan, zzher iɣab yeǧǧa-yi. Abɛaḍ yekseb tin yebɣa, yewwi-d yekcreḍ wul-is. Iɛac di ddunit yeḍsa, yefreḥ yemḍel leɣbayen-is. Abɛaḍ yekseb tin yebɣa, yewwi-d yekcreḍ wul-is. Iɛac di ddunit yeḍsa, yefreḥ yemḍel leɣbayen-is. Ma d nekk i lǧessa-w teɛya, yiwwas ad yeffeɣ ṛṛuḥ-is. Ṣṣber yerka yekfa, tayri-w tehjer amkan-is. Ma d nekk i lǧessa-w teɛya, yiwwas ad yeffeɣ ṛṛuḥ-is. Ṣṣber yerka yekfa, tayri-w tehjer amkan-is. Mi muqleɣ s ayen iɛeddan, ẓriɣ yefka-d leḥmali. Acḥal i ḍeggɛeɣ d ussan, d leɛwam zzin fell-i. Ul-iw yebḍa d iḍerfan, kul tamsalt tegla yes-i. Anda ddiɣ mačči d amkan, zzher iɣab yeǧǧa-yi. Tura di leḥsab ɛyiɣ, mi jerrbeɣ timsal aṭas. Teǧǧa-d ugur tin bɣiɣ, lferq yekka-d s lǧiha-s. Tura di leḥsab ɛyiɣ, mi jerrbeɣ timsal aṭas. Teǧǧa-d ugur tin bɣiɣ, lferq yekka-d s lǧiha-s. Am yiḍ mazal ttɛenniɣ, Ṛebbi ad yemḥu ṣṣifa-s. Ad tettuɣ ad thenniɣ, ad tekfu fell-i lǧerra-s. Am yiḍ mazal ttɛenniɣ, Ṛebbi ad yemḥu ṣṣifa-s. Ad tettuɣ ad thenniɣ, ad tekfu fell-i lǧerra-s. Mi muqleɣ s ayen iɛeddan, ẓriɣ yefka-d leḥmali. Acḥal i ḍeggɛeɣ d ussan. D ayen igerrzen. Nessaram d ayen ad iɛǧeb i yimsefliden-nneɣ. Ahat ttiɛad-nwen akked Ferḥat, ncallah, l'album-ines yettɛeṭṭil ara d-yeffeɣ. Ncallah. Ad d-nuɣal a Dda Meqqran ar ɣur-k. Nɛam. Ahat xas ur k-tettunefk ara tegnit i keččini, lweqt-nni ad txedmeḍ l'enregistrement, ad tseǧǧleḍ, tura ad txedmeḍ d yilemẓiyen-agi d-yettenkaren, ncallah, ad sen-tefkeḍ, imi kečč d amedyaz uqbel ad tiliḍ d acennay. Wellah, yeɛni, dina kan tidet, mi tella la maison de jeunes, ttruḥuɣ spécialement, nɛas bac ad d-nrebbi lǧil-agi. Tura ar deqqal, akka teqqareḍ akka, xas bnadem ur icennu ara, d ayen akken yak, ṭab ǧnani. La, Allah ibarek, imecṭaḥ ur d-yettenkar. Walakin, wellah, ar mazal aqerruy akka yettfuru. Tura ma la wi bɣan yeḥwaǧ taɣawsa, ad s-nexdem tuɣac, ad iseǧǧel ɣef yiman-is. Akka tura ɣur-i tuɣac, akka tura llan wid yessnen, dinna ɣur-neɣ. Ur n-seǧǧleɣ ara, yeɛni, qqareɣ s tin ssmaḥ. Bɣan ad iseǧǧel, ad iseǧǧel. Ncallah. Mazal ma la wi d-iḍelben deg taɣect, yeɛni, ay d-imudd kan lmewḍuɛ ɣef, ad yebɣa yecnu ɣef tzemmurt, ad yebɣa yecnu ɣef tneqlet, ça dépend. Ma iḥemmel zzit neɣ d tibexsisin. S teɣzi n tudert-ik, s teɣzi n leɛmer-ik, ncallah. Tanemmirt-inek. Win i d-yenna d mreḥba. Ncallah, mazal ad d-trebbiḍ icennayen-agi, ifennanen uzekka ara d-yekkren, ad sen-neṭṭef afus. D waki, ini-ak azger yettmaṭṭaf seg wacciwen. Amdan yettwaṭṭaf seg yiles. Lɛebd ur nesɛi ara iles dayen. Tura agdud, ma d ay yella, wakka d laṣel. Laṣel d tamaziɣt-agi. D ayen igerrzen. Ad d-nuɣal dɣa ɣer tallit-agi n Covid-19, amek i tt-tesɛeddam imi d tallit n lekmin? Nessaram ncallah ad t-ikkes Rebbi fell-aɣ d ddunit merra. Ɣer, akka teqqareḍ kan, d tidet, ar d lekmin. Ur tzemreḍ ad tsafreḍ, ur tzemreḍ ad temlileḍ deg win tḥemmleḍ. Ulac kulci. Wellah, nejjem-iten, ur nezmir ad nruḥ ɣur-sen. Akka. S les moyens-nni kan, deg lǧameɛ akka tura, ɛla balkum. Deg lǧameɛ, akken ɣur aṭas ur yeẓẓul ara deg lǧameɛ. Kečč a Mass, amek i tesɛeddaḍ lweqt-nni n lekmin? Nesɛedda-t, yeɛni, nesɛedda-t tiswiɛin yelhan diri-tent, tiswiɛin isehlen weɛrit. Tidet. Tura, aṭṭan-agi, imusnawen qqaren d aṭṭan ur nesɛi ddwa. Ddwa-s ahat d yiwen kan, ddwa-s d yiwen. Tezdeg d leḥdac. Kan d Ṛebbi i yellan d ddwa-s kan, ncallah, kra nneḍ, ncallah. Akken i s-d-iga abrid, ara s-yeḥbes abrid, ad t-yerr deg umkan-is. Nesɛedda ahat am nekni yemdanen s lemḥadra, wa yeqqar i wa, anda teqqimeḍ ahat mačči din. Acu kan nekni nuɣ tanumi nekker di tudrin, nekker deg udrar. Xas ma neggad, ur neggad ara. Quand même, tudrin zeddigit. Charme, tidet. Tura win i d-yekkren di taddart deg udrar, ur yettagad ara, xas yeggad. Xas yeggad, neqqar yettwanas. Tidet, tidet, lɛali. Nuɣ tanumi deg wayen iweɛren. Oui. Tudert-nneɣ akk tewɛer. Akka, tura acu ad d-nini, imdanen ilaq ad ttḥadaren. Ncallah. Xas ma akka, kra d-yeqqaren yella neɣ ulac, mi nekni ad d-nini yella, ad d-nini ulac. Atan Yusef yid-neɣ ad d-yeqqar yella, wa d acu ad d-tiniḍ i yimsefliden a Yusef akken ad ḥadren? Nekk ad d-iniɣ ṣṣeḥ win iwalan, d ṣṣeḥ. D tidet, kra ma d-tqerbeḍ, walan deg wali. Tettwaliḍ, mačči tettagadeḍ. Tidet. Nekkini sɛeddaɣ di sbiṭar, mačči kan di sbiṭar, neɣ nesɛa nexdem nniḍen di taddart, ilaq ad tedduḍ ar taddart, ilaq ad tdizinfektiḍ, ilaq ad teččeḍ. Dɣa nettsellim ɣef tudrin n Leqbayel, am akken i d-neqqar yal tikkelt. Nekkni di taddart neɣ ǧawna, ilaq ad tbeddeḍ ɣef lɣaci, ilaq ad twaliḍ acu xuṣṣen. Donc neɛteb aṭas, aṭas imezdaɣ akk wigad ixeddmen akk, mačči d yiwen di taddart. Nessawaḍ-asen sslam tudrin merra. Ah, neɛteb aṭas, aṭas. Xas akken di sbiṭar, mi teffɣeḍ si sbiṭar, ilaq ad tɛasseḍ taddart, ad tɛasseḍ wigad ikeččmen bac ad tdizinfektiḍ, anda i neṣṣaḥ neɛteb, la période-agi wellah neɛteb mliḥ, mliḥ, ama di lxedma, ama berra. Ncallah ad tt-id-isegger Rebbi s larebɛa ad nini imsefliden, mazal leḥder, mazal leḥder, am akken i d-neqqar yal tikkelt. I tama-agi, amek i tellam di tallit-nni n Covid? Xas mazal-it ilaq ad nḥader. Ah, di tallit-nni, donc, dina, win izedɣen deg udrar, Mačči d tidet, mačči am temdinin. Mačči am temdint, bon. Ttarraɣ-tt kan i d-rreɣ xeṭṭuɣ ɣer lexliɛ. Ara sin i d-rreɣ ɣer lexliɛ. Digi kan, leḥdra kan. Xas ilaq kan les soirées-agi i d-nnin imeddukal-iw ɣef ttqeṣṣreɣ akka, ttaf 8, 10, ttaggadeɣ. D tidet, tjemɛeḍ. Ayen yellan abrid, sseɣ icɣal-nni. Ḥudreɣ ayen ur zemreɣ, ttarraɣ-tt ɣer lexliɛ, u ma wwḍeɣ axeddam cwiya nxeddem, taswiɛt ad tɛeddi, ncallah. Ncallah, ncallah. Nettḥadar ayen ur nezmer. Ncallah, ncallah. I Ǧamal? Tesɛedda s lxuf, nekkni ɣur-neɣ, deg ussan n Covid, di taddart-nneɣ, nexdem volontaire i taddart. Ulac tawinest, lɣaci tettagad. D tidet. Nekkni nesɛedda dinna l'occasion ɛla kulli ḥal, taddart-nneɣ, Farsem, am tudrin n Leqbayel, yella wayen d-yelhan. Ah, akka, mais safi, toujours leḥder i ilaq. Tanemmirt. Tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ, i wakken ad nerr tajmilt i Dda Meqqran, imi d bnadem yuklalen. Ad d-nini i yimsefliden-nneɣ, akka i d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt. Imi ad d-nini tanemmirt imi d-tellam yid-neɣ ar tura. Imi yal ilem itbeɛ-it yeččur. Taɛwint-nneɣ tettcercur. Deg unaẓur ɣer unaẓur, ad wen-nefk ttiɛad d unaẓur nniḍen i ad d-nsekfel deg ugerruj-nneɣ di tsuta ɣer tayeḍ. Ad ken-id-ǧǧeɣ s tezlit n Dda Meqqran. Qqaren 14, ayen ɣaben yizmawen, ṣaben yemcac. Ih, qqaren 14. Tura beggmen yemɣaren, heddren warrac. Ih, qqaren 14. Ayen ɣaben yizmawen, ṣaben yemcac. Ih, qqaren 14. Tura beggmen yemɣaren, heddren warrac. Qqaren 14 amsafur, ireqq yettaẓ ar zdat. Ireqq yettaẓ ar zdat. Kul lhemm la d-yettnulfu, wa nesla yes wa nwala-t. Wa nesla yes wa nwala-t. Wa neḥḍer-as wa d-iteddu, neḍleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu. Tura nḥedder di ssiyad, wa neḥḍer-as wa d-iteddu, neḍleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu. Tura nḥedder di ssiyad. asennan. Ih, lqern 14. Dayen ɣaben yizmawen, ṣeḥben yemcac. Ih, ya lqern 14.